Nepal te September 26 pra narukhi kena pani gira karan floods aro mati gira te 24 ghanta bitor te 112 manu muri kena ase aro 68 manu napai kena ase. Nepal Police laga deputy spokesperson pra koise ki across country 66 manu mura laga report paise. Gute Kathmandu Valley pra bi 34 manu murise. Floods pra 60 manu jokhom paise aro 3000 upor manu ke rescue kurise koi kena janaise. Nepal laga Home Minister Ramesh Lekhak pra koise ki Kathmandu Valley te floods aro mati gira te ghor aro properties bishi biya kuri kena ase. Lekhak pra janaise ki Nepal Army, Armed Police Force aro Nepal Police pra across nation search and rescue operations loi ase. National Disaster Risk Reduction Management Authority pra warn kuri kena koise ki pani giri thaka karan Nepal laga 77 district thaka te 56 districts te disaster hobole laga khatra ase aro janta khan ke hoshiar thakibole janaise. Mosam biya hua pra transportation bi affect kuri kena ase. Gute main highways laga 63 locations khan block hoi kena ase. Floods aha te Kathmandu te 206 ghor submerge kuri kena ase aro Nepal Police laga 3000 security personnel khan flood affected jaga khan te search and rescue operation loi ase. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. Emporium!